Bonjour à toutes et à tous et j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons lire la scène 2 de l'acte 2 de la tragédie Phèdre par Jean Racine. Acte 2, scène 2. Hippolyte, Aricie, Ismène. Hippolyte. Madame, avant que de partir, j'ai cru de votre sort vous devoir avertir. Mon père ne vit plus. Ma juste défiance présageait les raisons de sa trop longue absence. La mort seule, bornant ses travaux éclatants, pouvait à l'univers le cacher si longtemps. Les dieux livrent enfin à la part homicide l'ami, le compagnon, le successeur d'Alcide. Je crois que votre haine, épargnant ses vertus, écoute sans regret ces noms qui lui sont dus. Un espoir adoucit ma tristesse mortelle. Je puis vous affranchir d'une austère tutelle. Je révoque des lois dont j'ai plein la rigueur. Vous pouvez disposer de vous, de votre cœur. Et dans cette trésaine, aujourd'hui mon partage, de mon aïeul pité autrefois l'héritage, qui m'a sans balancer reconnu pour son roi, je vous laisse aussi libre, et plus libre que moi. Aricie, maudirait des bontés dans l'excès m'embarrasse, d'un soin si généreux honorer ma disgrâce. Seigneur, c'est me ranger plus que vous ne pensez, sous ces austères lois dont vous me dispensez. Hippolyte, du choix d'un successeur Athènes incertaine, parle de vous, me nomme, et le fils de la reine. Aricie, de moi, Seigneur? Hippolyte, je sais, sans vouloir me flatter, qu'une superbe loi semble me rejeter. La Grèce me reproche une mère étrangère, mais si pour concurrent je n'avais que mon frère, madame, j'ai sur lui de véritables droits, que je saurais sauver du caprice des lois. Un frein plus légitime arrête mon audace. Je vous cède, ou plutôt je vous rends une place. Un sceptre que jadis vos aïeux ont reçu, de ce feu même mortel que la terre a conçu. L'adoption le mit entre les mains d'Égée. Athènes par mon père accrue et protégée, reconnut avec joie un roi si généreux, et laissa dans l'oubli vos frères malheureux. Athènes dans ses murs maintenant vous rappelle. Assez elle a gémi d'une longue querelle. Assez dans ses sillons votre sang englouti a fait fumer le champ dont il était sorti. Trézène m'obéit. Les campagnes de Crète offrent, fils de Phèdre, une riche retraite. L'Attique est votre bien. Je pars et vais pour vous réunir tous les vœux partagés entre nous. Aricie, de tout ce que j'entends étonnée et confuse, je crains presque, je crains qu'un songe ne m'abuse. Veillais-je? Puis-je croire un semblable dessein? Quel Dieu, Seigneur, quel Dieu l'a mis dans votre sein? Qu'à bon droit votre gloire en tout lieu est semée, et que la vérité passe la renommée. Vous-même en ma faveur, vous voulez vous trahir? N'était-ce pas assez de ne me point haïr, et d'avoir si longtemps pu défendre votre âme de cette inimité, Hippolyte, moi vous haïr, madame? Avec quelque couleur qu'on peint ma fierté, croit-on que dans ses flancs un monstre m'ait porté? Quelle sauvage mœurs, quelle haine endurcie, pourrait en vous voyant n'être point adoucie? Ai-je pu résister au charme décevant? Aricie, quoi, Seigneur? Hippolyte, je me suis engagé trop avant. Je vois que la raison cède à la violence, puisque j'ai commencé à rompre le silence. Madame, il faut poursuivre, il faut vous informer d'un secret que mon cœur ne peut plus renfermer. Vous voyez devant vous un prince déplorable, d'un téméraire orgueil exemple mémorable. Moi qui contre l'amour fièrement révolté, offert de ses captifs et longtemps insulté, qui des faibles mortels déplorant les naufrages, pensait toujours du bord contempler les orages, asservi maintenant sous la commune loi. Par quel trouble me vois-je emporter loin de moi? Un moment a vaincu mon audace imprudente, cette âme si superbe est enfin dépendante. Depuis près de 6 mois, honteux, désespéré, portant partout le trait dont je suis déchiré, contre vous, contre moi, vainement je m'éprouve. Présente, je vous fuis, absente, je vous trouve. Dans le fond des forêts, votre image me suit. La lumière du jour, les ombres de la nuit, tout retrace à mes yeux les charmes que j'évite. Tout vous livre à l'envie, le rebelle Hippolyte. Moi-même, pour tout fruit de mes soins superflus, maintenant je me cherche et ne me trouve plus. Mon arc, mes javelots, mon char, tout m'importune. Je ne me souviens plus des leçons de Neptune. Mes seuls gémissements font retenir les bois, et mes coursiers oisifs font oublier ma voix. Peut-être le récit d'un amour si sauvage vous fait, en m'écoutant, rougir de votre ouvrage.
d'un cœur qui s'offre à vous, quel farouche entretien, quel étrange captif pour un si beau lien. Mais l'offrande à vos yeux en doit être plus chère. Songez que je vous parle une langue étrangère, et ne rejetez pas des vœux mal exprimés, qu'Hippolyte, sans vous, n'aurait jamais formés. Et nous lirons la suite la semaine prochaine. Portez-vous bien. À bientôt!